Magidigidi wa vaaki va tlhela makaya kusuka eku wiseleni Khisimusi. Vandyangu wa wansati loyi a nga lumiwa hi pitbull va lava ku vona vululami. Kasi the Proteas va tilulamisela ku ya ombana na Australia. Aka na mahungu ya SABC hi ririmi ra Xitsonga ri perile. Mimovha yi tele magondzweni yakulu ya tiko tanihiloko vanhu va tlhelela eJoni va vuya ekaya va vuya hi le Khisimusini. Magondzo lama nga gingiriteka ngopfu ri katsa gondzo ra N3 kusuka eKwaZulu-Natal ku kongoma eGauteng na gondzo ro suka ePolokwane ra N1 South ri kongoma eJoni na rona. Vanhu va ku tala va tlhela emintirhweni mundzuku, kasi nhlayo ya mimovha yi languteka ku tlhela yi tlakuka nakambe emaleni na vhiki lama taku tanihiloko van'wana vanhu va karhi va tlhela emintirhweni hi musumbhuluko lowu taku, kasi na swikolo naswona swa pfula kona vhiki leri taku. Ndzawulo ya vutleketli yi lemuxa vachayeri na ku va kombela leswaku a va landzeleli milawu ya magondzo nkarhi hinkwawo ku papalata tinghozi. Ndyangu wa wansati loyi a nga lova endzhaku ko lumiwa hi mbyana ya pitbull eVivo, Limpopo, va lava ku vona vululami byi humelela. Wansati u ya lova exibedhlele endzhaku ka loko a lumiwe hi ti 23 ta December kona le ePolokwane. Ku ya hi vaaki, Melita Sikole u ka va tluleriwile hi timbyana loko a fika laha. U vuye a tsutsumiseriwa exibedhlele xa le Pietersburg, kambe u vuye a hundza emisaveni hi Ravuntlhanu. Leswi swi se va ndyangu wakwe va twe ku vava. It has shattered us in a way that we are forced to handle the pressure, the feeling that we have lost the person who has been catering our needs in many ways. She was taking care of us as a single parent. Swirho swa vandla ra lavantshwa ra ANC swi kombise ku vilela swi ye exitichini xa maphorisa xa le kusuhi, swi koxa leswaku maphorisa va tihlanganisa ni vandyangu. We are here to find out, to be given the report from the police, from when the incident happened, what have they done so far? What we want is simple. Those animals must be taken away. Vaaki emugangeni lowu va vula leswaku va tshama va chuhe leswaku na vona va nga hlaseriwa. We are not feeling safe in our community. We are playing with the owners of the pit bull to put them safe or maybe take them away from the communities. A re feel safe mabapi le ntho e thaetseng Melita. The very same dog, the previous day, they attacked the employees of the owner of the dogs. N'winyi wa timbyana Nchaveling Masebe u khomiwile laha a nga ta tivonakarisa ekhoto hi Ravumune. I Pimani Balo wa mahungu ya SABC eVivo. Swi endla lembe namuntlha palamende ya tiko yi tshwile eCape Town. Ku vika leswaku ku ta laveka mabiliyoni 2 ku aka palamende hi vuntshwa. Vatirhi va le palamende, vateki va mahungu epalamende ni swirho swa palamende hinkwavo va tikeriwe ku amukela swifaniso leswi, va kombise ku chava ka vona. Tanihileswi va nga teka masiku yo hlaya laha endhawini leyi ya matimu, mavhiki yo hlaya xiphemu xa palamende lexi tekiwaka tanihi ndhawu ya vugevenga a xi tirhi, tanihileswi ku lavisisiwaka xivangelo xa ndzilo. Miako leyi khumbekaka yi nyiketiwe eka ti-Hawks. Ndzawulo ya mintirho ya mfumo yi endle vulavisisi na yona, laha 10 wa swirho swa ntlawa wa vativi lava katsaka vativi va ndzilo va nga hlelela ndzawulo. Much ground towards restoring the function of Parliament and support for its business has happened during this year of 2022 since the fire broke out on the 2nd of January. A great amount of time was invested in the multidisciplinary technical expert assessment of the damage caused, particularly to the structure, and the quantification and cost of the damage. With the completion of this process, which took approximately 7 months, the National Treasury, through the medium-term budget policy statement, was able to provide about 118 million rands towards ensuring business continuity of Parliament and 2 billion rands towards rebuilding cost. Hambileswi ndzilo a wu onhe swinene, mahungu ya kahle i ku nhundzu yin'wana ya nkoka yi ponile. Vunyingi bya nhundzu leyi i mimfungho ya matimu ya Afrika-Dzonga ni rendzo ra xidimokirasi, leswi katsaka mace, ku nga mfungho lowu yimelaka matimba ya palamende. Yi endliwe ku komba matimu, mindhavuko ni ku hambanahambana loku nga kona laha tikweni ra hina. With this provision by the Minister of Finance, we will now be securing a short to medium term alternative accommodation for the sittings of the National Assembly while embarking on the structural repairs or rebuilding of the damaged National Assembly chamber, the offices, as well as the parts of the old assembly building in the new year. We were well trained by the COVID-19 disruption of 2 years to ensure business continuity amidst a crisis situation, and Parliament has ensured that there was minimal interruption in its work. Wanuna loyi a hehliwaka hi ku tshova a nghena epalamende loko ndzilo wu sungula, Zandile Mafe, u ve khoto ko hlaya. U khomiwe sunguti mayelana ni swihehlo swo hisa. U langutane ni swihehlo swa vuthororisi, ku hisa, ku tshova, ku yiva ni ku kumeka ni swibuluki. Mafe u languteriwe ku ya ekhoto nakambe lembe leri. U tama a ha ri ekhotsweni. Nhlengeletano ya ANC leyi nga hela empfhukeni n'hweti leyi nga hela yi ta mahlweni wa munhu wa vhiki leri. Nhlengeletano yi kote ku hlawula varhangeri vantshwa kambe a yi nga se heta ntirho hinkwawo. Varhumiwa va fanele ku hetisa ku teka swiboho swo fambisa vandla na tiko, naswona swi nge he bohi ku va tlhelela kunene eNasrec. Our commissions were well attended and they produced good results. And the rapporteurs and the chairs of the commissions will give you the flavor of what was discussed. Hikwalaho ko hlwela leswi nga va ni ku onha eka nhlengeletano ya ANC yo hlawula vurhangeri ya N'wendzamhala, vayimeri va ANC va fanele ku kanela mayelana ni swiboho swa vandla ni ku landzelela leswi nga tivisa hi vandla. Swiboho swo fana ni ku yimela etlhelo swi fanele ku basisiwa kahle ni ku yimisiwa nyana ka Andile Lungisa. Ku yimisiwa nyana ka Lungisa ku njhekanjhekisaniwe hi swona swinene, laha vayimeri van'wana va nga koxa leswaku a pfumeleriwa ku va muyimela ku langwa eka vuxirho xa komitinkulu ya ANC. U kume 1758 wa ti-vote. Tanihileswi ANC yi vekaka tihlo eka nhlawulo wa 2024, swi ta va swi endla 30 wa malembe ya xidimokirasi. Varhangeri va tsundzuxe leswaku ANC yi nga ha va na mahungu yo biha lembe leri taka. Vandla ri na ntirho wo tika wo tiyisisa leswaku tivhoti ta yona a ti vi ehansi ka 57.5 leti va ti kumeke eka nhlawulo wa 2019. The conference commissions are saying we must do is that the ANC needs to convene a series of strategy engagements, strategy sessions, including a strategy convention, not just of the ANC, but in that to bring along the democratic forces in our country, to bring along the alliance, to bring along progressive society. So we look at how far our country has evolved 3 decades into a democracy and say, going forward in the next decade, together, where are we taking South Africa? Vurhumiwa kusuka eswifundzeninkulu swa kaye va ta hlangana laha ku nga ta tirhisiwa ni inthanete. Hi Sonto, vandla ri langute ku tlhela ku va na vun'we nakambe hi ku tirhisa ku tlangela ka ku tumbuluxiwa ka rona eMangaung, ku nga laha ANC yi nga tumbuluxiwa kona. Yisa mahlweni mahungu ya Xitsonga eka SABC 2. Ku tengiwa ka nandzu wo pfinya ehenhla ka mfundhisi wa Rivers Living Waters Bishop Stephen Bafana swa ha ri kule no fika makumu. Ku tenga ka nandzu swi ta ya mahlweni ntsena hi ku famba ka n'hweti leyi ya January. Khoto ya ha lavani na vatoroki. Stephen Bafana Zondo, N'winyi wa kereke ya Living Waters eEverton en'walungwini wa Sebokeng eGauteng, kambe u langutane na milandzu yo chavisa ni ku khomisa tingana endzhaku ka vumbhoni bya khale ka xirho xa kereke loyi a ri eka khomixini ya swa vukhongeri ya CRL. Swikombelo swa Zondo swa ku lava ku tengisiwa exihundleni swi ariwile hi muavanyisi wa khoto. Ntengo wu vuya wu sungula hi 2021 laha a nga kaneta milandzu hinkwayo. U tlhela a langutana na nandzu wa ku kavanyeta voko ra nawu hi swihehlo swa ku ringeta ku xava xipfalanomo eka mbhoni hi ntsengo wa R25 000 laha a n'wi kombela leswaku a herisa nandzu. Manana loyi a nga xaka u hehla leswaku Zondo u n'wi pfinyile ko hlaya endlwini ya kokwa wakwe eSebokeng loko a ha ri ntsongo hi malembe ya va 80s. I've been waiting for this for years. Even when they took me to CRL Commission to insult me, I asked them, let's go to the court. At least that's where I'll be able to answer for myself. Vaaki van'wanyana va chava no vonaka eka khamera loko va vulavula hi Blue Roof, ku nga vito leri va ri tirhisaka ku vitana kereke ya Zondo. Kambe van'wanyana va n'wi hlamusela tanihi nandza wa Xikwembu. He's calm, he's funny, and you can say anything to him. You can talk to him if you want someone to talk to. Mina ubaba Zondo ngimazi ngoba angikho kude, bekanokungilanda ngizomsebenzela, bekunokuhlaba la esontweni, ngihlaba inkomo, kusho ngumuntu ohlabayo nje mina. Kambe nandzu wakwe wu talele hi swiphiqo. U sungule hi ku hlongola gqweta rakwe Richard Mkhabela, laha a nga thola Pete Pretorius tanihi gqweta lerintshwa. Kambe a swi helelangi kwalaho. Nandzu wu vuye wu yimisiwa loko gqweta Pretorius a helela leswaku toloki a yi toloki swona hi nkarhi wa xiviko xa mbhoni ya vunharhu. Sweswi ku yimeriwe xiviko xa toloki kusuka eka vativi ku vona loko ku ri ni ntiyiso wa leswaku a nga toloki swona ke. Leswi swi ta tiveka hi n'hweti leyi ya Sunguti loko ntengo wu tsevukela. Some of the things that they interpret is not the correct ways. And then you must remember that the court language is what's been said by the interpreter. So then if there's a problem with interpretation, that means the court has got a wrong information. Kambe mindyangu ya vatwisiwa ku vava va ri nenge ehansi. Le ha e le hore motho a ka nna a dumela hore mohlomong ke delaying tactics, empa ke dumela hore mahlatsipa ona a ntse a kgothetse, a thabetse hobane fela nyewe e tswela pele, ke ntho e sale ba e batla hore finally taba tsa bona di tle court. Nandzu wu ta vuyelela hi mbhoni ya vumune eka lava va 26. Yena u ta ya ebokisini ku ya konanisiwa hi siku ra 30 ra n'hweti yona leya Sunguti. Ku ya hi matimu ya January 8 eka vandla ra ANC, nhlengeletano leyi a ku ri ya ku nyika vandla nkarhi wa ku tirhana na mintlhontlho ya vanhu va Afrika-Dzonga. Tanihi ntolovelo, nhlengeletano yi ta va kona hi Sonto. President Cyril Ramaphosa u ta rhangela nhlengeletano tanihi murhangeri wa vandla ra African National Congress. Oliver Reginald Tambo, khale ka president wa ANC loyi a nga tshama nkarhi wo leha a ri murhangeri wa vandla kusukela hi lembe ra 1967 ku fika hi 1991. Hi nkarhi lowu ANC a ri evuchavelawawa, Tambo u tirhise siku leri tivekaka tanihi January 8 Statement ku tivisa makungu ya matirhelo ya vandla ya lembe. ANC ri simekiwe hi lembe ra 1912, n'hweti ya Sunguti, siku ra vunhungu. Oliver Tambo u vulavule na magidigidi ya swirho swa vandla. Hi 1991, magidigidi ya swirho swa vandla va khitikanile va ya eka nhlengeletano yo tlangela siku ra vandla, laha mbulavulo wu nga nyikiwa hi president wa vona. Siku ra January 8 a ra ha fani ra malembe lama nga hundza. Nkoka wa siku leri se ri onhiwe hi ku kungunwani, ku kokelana loku nga kona endzeni ka vandla. Vo tala se va teka siku leri tanihi siku ro tlangela ku nwiwa na mabyalwa yo durha, vanhu vo yela ku ya kombisa vutomi bya vona bya manyunyu. Lembe leri nga hundza, mutshamaxitulu wa ANC eLimpopo Stanley Mathabatha u tirhise siku leri ra January 8 ku tivisa ku ri vona va seketela President Cyril Ramaphosa ku va a rhangela vandla eka ntlhanu wa malembe lama taka. The reason it's a trap is because if we take that route, then we will be preoccupied with this question: who is supporting me, and canvass and go and do this, and completely forget about this urgent national task. Preoccupied with this question, I want to be a leader. Time consuming, absorbing all your energies. In the meantime, we're talking about all these important national challenges. Well, I'm not sure that people were listening to what I was saying, Because you still hear these voices. Even at the January 8th rally in Limpopo, somebody stands up in a meeting and says, long live second term for Cyril Ramaphosa. What is that? Yeah. So, but I'm saying, comrades, you see these major national tasks. I cited this matter about murder to say that those problems, South Africa cannot solve these problems without the active involvement and conscious involvement of the ANC because of its size. Khale ka president wa ANC Thabo Mbeki loyi na yena a nga nyika mbulavulo eka tsalwa ra January 8 eka khume wa malembe u sole swinene varhangeri va vandla lava tirhisaka siku leri hi ndlela ya vusompfa. Mbeki u ri vandla ri fanele ku tlhela endzhaku va teka siku leri tanihi siku ro languta mintlhontlho leyi nga langutana na vaaki. That is why, without fear of contradictions, Limpopo says Cyril Ramaphosa for the second term. President wa ANC Cyril Ramaphosa loyi a yisaka emahlweni tanihi murhangeri wa vandla, xikongomelonkulu xa yena i ku tlherisela vandla eka xiyimo xo hlonipheka no tlhela va koka rinoko ra vavhoti. Mintlhontlho leyi nga langutana na maAfrika-Dzonga hi vusweti, ku pfumaleka ka mintirho, ku nga ringanani hi leswi nga languteriwa eka mbulavulo wa president wa ANC. Ramaphosa u ta nyika mbulavulo wa yena wa January 8 eMangaung tanihileswi va nga langutela eka ku tihlanganisa na vaaki. Vativa swifuwo eYunivhesiti ya Northwest va ri marhole ya mahahlwa se ya sungula ku va ntolovelo. Ku ya hi vativi, madyele na ndhawu laha tihomu ti hlayisiwaka kona swi nga ha endla ku tihomu tin'wana ti tswala tlhandlakambirhi. Swa kala ku kuma marhole ya mahahlwa, kambe i rifumo. N'wini wa swirhodyana leswi u ri ha ro sungula a va na nkateko hi yona homu yaleyi. Kgetho la bobedi kgomo e ntirela yana ngwaga e fetileng e tsetse ngwaga e tsetse namane e losi ngwaga e fetileng ele e tsetse namane tse pedi gape mme ka go tlhoka letlhogonolo e nngwe ya tlhokafala. Selo seno se ke ditlhonolofatso, ke lesego la Modimo. Ku ya hi ndhavuko van'wana, khale marhole ya mahahlwa a ya nyikiwa va malume. In terms of our indigenous language, if you culturally, normally if that animal happens, because it's a very rare phenomenon, you will give all that to your uncle. You know, uncle has to come and take that animal. Remember the twinning where there is a female and male. The other one is infertile, you see. So probably our forefathers, they realized even before that can be tested that there's another one which is fertile. They did, you know, that's why we have to give it to uncles to bless it so that we can have more of the twins. Hambi leswi kalaka ku va homu yi tswala tlhandlakambirhi, vativi va ri swi langutele ku sungula ku ya swi tala masiku lawa. The natural occurrence is somewhere between 1 and 1.5%. So it's 1 out of 200 animals. So it's very low, but in dairy breeds it's a bit higher. And then also, as our environment improves, as our local communities look after their animals better and their nutrition is better, we can expect to see more of them. Loko swi ri xileswi, onge ku ngo tlheleriwa ka xikhale ka ha lovoriwa hi tihomu tinene. Xipano xa Proteas xi ta lava ku papalata ku huma ximandlamandla eka mitlangu ya ku fikelela ku ya ka xidlodlo xa misava eka xiyenge xa mitlangu ya ti-test. Va ya umbana Australia. Endzhaku ka ku lahlekeriwa hi MCG Test, Afrika-Dzonga va yi ehansi ka xiyimo xa vumune eka nxaxamelo wa ntlangu wa cricket, naswona va tiveka eka xiyimo xo tika ku va va hundzela eka ti-final ta World Test Championship. Proteas va hluriwe ti-inning na 182 wa ti-run eka MCG, kambe Jansen u sindzisa leswaku a hi ku pfumaleka ka vutshila leswi nga endla leswaku xipano xa yena xi tsandzeka. Jansen u ri eka nkarhi lowu taka vatlangi va fanele ku kombisa ku tiyimisela loko va lava ku hlawuriwa. It's trying to figure out what we can do as individuals to influence the team in a good way or influence the game in a good way. So whether it is taking 5 blows to the body or whatever while you're batting, or bowling that 7-8 overs on the trot for the team, or Just sort of recognizing the moment and then doing whatever you can in your power to influence the team or help the team, help to get the team into a good position to win the game. Mutlangi loyi wa 22 wa malembe hi vukhale loyi a nga hlawuriwa tanihi wun'wana wa vatlangi lava nga kombisa vuswikoti eka ntlangu wa misava wa cricket hi lembe ra 2022 u ri hambileswi Test series leyi nga hluriwa hi Australia swa ha ri ni nkoka ku tlanga eka ntlangu wa vunharhu naswona wo hetelela. We have 3 test matches left until the final, so obviously we want to win all 3 to give ourselves the best chance possible to get into the test championship final. So yeah, it's not like we're only going into this game just thinking, okay, it's just another game, we can just cruise through it or whatever. There's still a goal, there's still a purpose into going into this next test. Jansen u ri Proteas va hlele swihoxo swa vona eka MCG naswona va kanerisane hi swona na tindlela leti va nga ta tirhisa ku antswisa tlangelo ra vona. We always have chats after the game. We sort of take a day where we reflect individually, and then we come together as a team and then we speak about what we can improve on and all those kind of things. So mainly the chats were like, everyone knows our skill levels. We have the skill. Like, it's not a case of someone has to work on their outswinger or their front foot going too far across or whatever the case may be. It's just making that mental shift. Afrika-Dzonga va ta cinca mutlangi wun'we ntsena eka vatlangi lava nga ta va xiphemu xa ntlangu endzhaku ka loko Theunis Bruyn a vuye ekaya ku ta va na nghamu ya yena loko ku tswariwa n'wana wa vona wo sungula. I mahungu lama mi khomelana namuntlha, kasi endzhaku ka mavhengele mani Mathonsi ta hi tisela ta maxele. Vito ra mina i Musa Mabunda, hi khensa ku va mi langutisela. Ri perile.